Чӳк уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче Раҫҫей Анне кунне паллӑ тӑвать. Тутар Республикинчи чӑвашсем йышлӑ пурӑнакан Ҫӗпрел тӑрӑхӗнче ҫак сумлӑ уява ирттермешкӗн маларах хатӗрленнӗ. Район центрӗнче паллӑ чӑваш скульпторӗ тӑрӑшнипе Аннесен мухтавӗ палӑк ӳссе ларчӗ. Ҫӗпрелте ҫакӑн евӗр мӑнаҫлӑ кӳлепе халиччен пулман-ха. Халӑх сивӗ ҫанталӑкран хӑрамасӑр палӑка хак пама пуҫтарӑннӑ. Владимир Нагорнов паллӑ чӑваш скульпторӗ хӑйӗн черетлӗ шедеврне бронзӑран калӑплас тенӗ. Сивӗ тимӗртен ӑсталанӑ пулсан та аннен сӑнӗ питӗ ӑшӑ та кӑмӑллӑ пулса тухнӑ. Пуҫӗ ҫинче яланхиллех тутӑр, пӗр чарӑнми ачасен пуласлӑхӗ ҫине шухӑшланӑран куҫ харшийӗсем хуйхӑллӑн чӗтресе тӑнӑн курӑнаҫҫӗ. Куҫӗсем канӑҫсӑр ҫывӑрнипе тарӑн путнӑ. Ҫак палӑкра кашни ҫын хӑйӗн амӑшне асӑрхама пултарать. Ӑна район центрӗн тӗп паркӗнче вырнаҫтарнӑ. 3 метр ҫӳллӗш палӑк аякранах палӑрса тӑрать. Ман анне ҫуралнӑ ҫак районта, Хулаҫырми ял. Вот. И халӗ вӑл пурнӑҫра уже как пирӗнпе ҫук. Вот. А вӑхӑтра вот мӗн эпир аннесем валли сахал тунӑ, итлемен или мӗнле вот пурнӑҫра. А халь вот анне ҫуккипе вот ҫавӑн пек шухӑшлан та. Ну, ун сӑнне, ун скульптура туса лартам-ха терӗм. И как раз кунти районный администраци тоже ҫав ыйтупа ман пата тухрӗ. И вот ҫак палӑка шыраса ҫынсене ҫывӑх те тумалла тесе ҫывӑх. Ҫавӑн пек скульптурӑсем ҫывӑхра вӑл питӗ аван. Аннесен мухтавӗ палӑкӑн савӑнӑҫлӑ уҫӑвне Чӑваш тата Тутар Республикинчи сумлӑ ҫынсем пуҫтарӑннӑ. Ҫӗпрел районӗн пуҫлӑхӗ Александр Шадриков вӑл хӑй чӑваш. Хӑнасене Тутарстан премьер-министрӗ Ильдар Халикова тата тӗп прокурорӑн ҫумне Сергей Зайцева районти ҫитӗнӳсемпе тата вырӑнти пултаруллӑ аннесен ҫитӗнӗвӗсем пирки каласа пачӗ. Вӗсем Владимир Нагорн скульпторӑн черетлӗ ӗҫне пысӑк хак пачӗҫ. Питӗ лайӑх палӑк. Владимир Парфюнович Нагорнов турӗ. Кун ҫинчен эпир тахҫанах шутланӑччӗ пӗр темиҫе ҫул каялла. Вот Александр Валерьевич кунта пуҫлӑха ларсассӑн, район пуҫлӑхӗ пулсассӑн, вот тепӗр хут унпа калаҫрӑмӑр та, калаҫса татӑлтӑмӑр та, вот ҫулталӑк хушшинче палӑк пулса тухрӗ. Вот питӗ лайӑх. Кун пек палӑк сахал. Пӗрремӗш районсенчен, наверное, чи пӗрремӗш палӑк кунта. Лайӑх ӗҫ пулчӗ, лайӑх ӗҫ пулчӗ. Мӗнпур пирӗн аннесене, хальхи ҫамрӑксене, хӗрарӑмсене, ваттисене пурне те питӗ лайӑх палӑк. Вӗсене эпир пурте пуҫ таятпӑр. Чи кашни ҫыннӑн чи ҫывӑх ҫынни вӑл пирӗн анне. Тӗнчери мӗнпур аннесене хисеп туса ҫак палӑка ахальтен Ҫӗпрелте вырнаҫтарман. Ҫак районта пурӗ нумай ачаллӑ 355 ҫемье пурӑнать. Вӗсенче пурӗ пин ытла пепке ҫитӗнсе ҫирӗп ура ҫине тӑрать. Унсӑр пуҫне Тутар Республикинчи 65 анне, Ана танӑ аннесен мухтавӗ медале, Ҫӗпрел районӗнчи 130 анне, Анне паттӑрлӑхӗ медале тивӗҫнӗ. Ҫак самантран вӗсене тӑван тӑрӑхри палӑк хавхалантарса тӑрӗ. Анчах хастарсем ҫак ҫитӗнӳсемпе ҫеҫ ҫырлахасшӑн мар. Хальхи вӑхӑтра Николай Угаслов юлташӗсемпе пӗрле тӑван районӗнче чиркӳ ҫӗклесшӗн. Самай ӗҫ пурнӑҫланнӑ ӗнтӗ. Строительсем пӗр самантлӑха та мӑлатукпа пӑчкӑ сассине чармаҫҫӗ. Ҫапла май ҫӗпрелсене тата район хӑнисене кӗҫех тепӗр парне кӗтет. Республика кӑларӑм валли Светлана Легимова, Владимир Корсаков.